Cześć kochani, witam Was gorąco w Pozytywnej Kuchni i dzisiaj zapraszam na ciasto o nazwie migdałowiec. To jest ciasto, które nie jest zbyt trudne do przygotowania, chociaż w tej wersji, którą ja Wam prezentuję, czyli z kremem maślano-budyniowym, wymaga już troszeczkę więcej czasu i troszeczkę więcej potem chłodzenia w lodówce, ale w wersji podstawowej, jeśli zdecydujecie się go nie przekładać kremem, tylko na przykład jakąś konfiturą albo po prostu podać je bez przekładania, wystarczy, że zmiksujecie wszystkie składniki, upieczecie ciasto, a potem jeszcze trzeba przygotować taką polewę migdałową w trakcie pieczenia ciasta, polewę słodką na migdałach, cukrze i mleku i maśle. Bardzo dobre ciasto na zimę, bo nie ma tutaj żadnych sezonowych owoców. Możecie je podać również z okazji Wielkiej Nocy, czy na przykład na Boże Narodzenie. Dajcie mi znać, czy znacie, czy Wam smakuje i z czym takie ciasto podajecie, czy z kremem, czy samo, czy może z jakąś konfiturą. Zapraszam też gorąco na pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych. Przed upieczeniem ciasta ze wszystkich składników na krem budyniowy poza masłem trzeba ugotować budyń. 1 szklankę mleka wymieszać z mąkami i cukrem, a resztę zagotować, dodać potem tą mleczną mieszankę, znowu zagotować i gotować na niewielkim ogniu tak długo, aż zgęstnieje. Potem trzeba odstawić do wystudzenia, ale nie chłodzić w lodówce. I teraz można zacząć piec ciasto. Przygotowanie zaczynam od utarcia jajek z cukrem. Trzeba je utrzeć na wysokich obrotach miksera na taką puszystą masę. Kiedy puszysty kogel-mogel jest już gotowy, trzeba dodać pozostałe składniki na ciasto. Przesiewam mąkę, żeby była lepiej napowietrzona, dodaję proszek do pieczenia i dolewam śmietanę, kwaśną śmietanę 18% i wszystko razem miksuję przez około 1,5 minuty na dużych, ale nie najwyższych obrotach miksera na gładką masę, którą potem przekładam do dużej blachy wyłożonej papierem do pieczenia albo wysmarowanej tłuszczem i wysypanej mąką, bułką tartą lub kaszą manną. Ciasto wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza i piekę aż do delikatnego zrumienienia przez około 25-30 minut. Kiedy ciasto się studzi, bo od razu po upieczeniu trzeba wyjąć je z piekarnika, można przygotować w tym czasie masę migdałową. Masę migdałową, wszystkie składniki trzeba po prostu bardzo mocno podgrzać na patelni, tak żeby zgęstniała, a następnie wylać na 1 połowę ciasta i zapiec przez około 20 minut w piekarniku nagrzanym do 220 stopni Celsjusza. To bardzo ważne, żeby warstwę migdałową zabezpieczyć przed rozlewaniem i żeby obserwować, czy za mocno się nie przypieka. W czasie, kiedy ciasto się piecze, można przygotować krem budyniowy. Najpierw trzeba utrzeć masło na bardzo puszysty krem na bardzo wysokich obrotach miksera. Ważne, żeby masło miało temperaturę pokojową. Potem po 1 łyżce trzeba dodawać budyń. Budyń, który jest również przestudzony do temperatury pokojowej, ewentualnie delikatnie ciepły i za każdym razem rozmiksowywać całość, aż do uzyskania gładkiego kremu. Kremem można posmarować ciasto, które jest już wystudzone i przykryć drugą warstwą, tą z zapieczonymi migdałami. Tak przygotowane ciasto trzeba jeszcze wstawić do lodówki na około 2 godziny, żeby krem stężał, a kiedy stężeje, można pokroić całość. Mam nadzieję, że migdałowiec Wam się uda, że będzie Wam smakował. Można go też przygotować bez przekładania kremem, po prostu zapiekając całą warstwę migdałową na całym nieprzekrojonym na pół cieście. Dajcie mi znać, jaka wersja będzie Wam smakowała bardziej, na którą się zdecydujecie. Zapraszam też po więcej przepisów na